Daimbag Rabio Kabsat ken Kristo dahito mananti programa tayo Adal Pammati Katoliko Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Kakabsat dahito mananti programa pakadalan tayo kas Kristyano, kas Katoliko, kadagiti napipintas nga adal. Dapat kumanga ibiyag tayo tapno naragsak tayo. Tapno agbiag tayo sigon iti linteg, sigon iti pagayatan ni Apo Dios. Adal Apo panagadadal iti pamati Apo ti sekreto na tapno no naamuan tayo no anya ti linteg ti Apo no anya ti sursurna ibiyag tayo daytoy. Ket daytoy man Apo ti panggapan na daytoy a programa Adal Pammati Katoliko datayo Kristyano adalan tayo ti pammati tayo. So kada kayo nga agdangdangag Apo iti daytoy radio station tayo DZWT manan good evening kada kayo na imbag Apo arabi iyo ni Apo Dios kumalata ti adda kada kayo. Iti daytoy a tiempo aduman dagiti makitkita tayo iti news nga kasla agdadakas damdamag kasla daytoy COVID-19 ken iti political crisis iti pagilyan tayo maka makadadal tirik na daytoy ngam gayeng nga kas Kristyano at tao no naawatan to iti pamati in the midst of these trials, in the midst of these problems kat dapat latta adaday inner joy tayo adalata ti kapya kada tayo. Let us not allow evil to destroy us. Nya hantong palubos iti kinadakas, iti kinolbor, nga iso ti mangdadaal kada tayo. Iso nga adalan tayo, ti pamati tayo, tapno dahito yung pamati, no naadal tayo, ket maibiyag tayo kuma. Kada kayo man nga agbuy-buy Apo iti Facebook Live, iti Diocese of Baguio, kada kayo, no sa di naman aparte Apo iti lubong ti anyo, good morning kada kayo, good day, good evening. Iti importante kat naragsak tayo kuma madanon daytoy a programa kada kayo nga adda kadagiti babalay da kada kayo nga masaksakit ni Apo Dios kuma Apo ti mang bendisyon kada kayo narigat nga agpasutata ti tiempo tayo adu dagiti agsasakit adu dagiti ma-COVID adu dagiti madengge ken naglalaok Apo nga saksakit iti marikrik na dagiti kakabsat so kada kayo amin masaksakit sabi ko ni Apo Dios iti mang liwliwa mang paimbag kada kayo no iso iti paggayatan na. Ket tata ket kahit kuman nga i-announce wano ipakamo kada kayo nga intuno bigat mapan kami Apo ijay Kapangan St. Michael the Archangel Parish tada iti formation da ijay iti topiko kat maipanggap kini San Jose no kasano apay nga indeklara ni Pope Francis datoy nga Year of Saint Joseph nang rugi Apo iti December 8, 2020 until now December 8, 2021 niya. So nga kada kayo taga Kapangan, of course practicing the protocols iti COVID-19 at iti social distancing face mask kayo ken face shield no ada ket umay kayo agatinder iti daytoy nga seminar iti daytoy nga formation niya. Ket diya Apo no kaya timat oray nohan pa lang atata kat i-announce ko daytoy ta every third Wednesday Apo ijay St. Vincent Ferrer Parish kat ada Apo iti Mass for the Sick tayo ulitak kada ito nga tiyempo kat adu dagiti agsasakit so nga nabintas no ada ti maysa amisa nga ti purpose na kat panangikararag kadagiti masakasakit ti importante ijay ada pa ti confession na 9 to 10 kat no maki-attender kayo iti dayta Mass for the Sick ada po ti anointing of the sick ijay praying over kakasnayan niya. So you are invited every third Wednesday ta dati agsalsolsol kan kunada Father an kaano manon di jay sa maliplipatan da it's always third Wednesdays of the month di jay. Okay, kabsat ken Kristo entay kumararag kini Apo Dios kasi baga-baga ket napintas no amen nga aramiden tayo basit ken dakkel ikamang tayo kini Apo Dios. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios, adda kami manan iti daytoy a programa Adal Pammati Katoliko ti panggipan na daytoy Apo a programa ket sapay ko tada kami Kristyano da kami a Katoliko ket maamuan mi ti pudpudno a kaipapan na ti pagkakatoliko mi. Nang naron na atatsa at tiyempo Apo nga agda agraraira a panangdadal iti Katoliko a pamati, Katoliko a simbaan, Katoliko a tao adu dagiti agraraira a kinolbod at apang dadaal sapay ko mangarod maamuan mi iti kinapudno. Isu daytoy iti bagbagan ni Apo Jesucristo amuan mi iti kinapudno tapno daytoy kinapudno ti mangwayawaya kada kami manipod iti panangkontrol panangidadanas iti kalaban iti demonyo iti dakas. Wana po Dios, daytoy iti panggipan na daytoy a programa tapno in the end sika ko matibay dayaw. Katapo Dios dawatan mingron nga babam ti spiritum kanyak kan kadagiti agdengdengeg ay buy iti Facebook Live tapno sabi ko ti kinapudno iti ayatan mi, ti kapunapudno iti maamuan mi,
taamomi daytoy a kinapudno ti mangwayawayang agpayso kada kami iti kinaulbod. We know that if we know the truth, it can really set us free from the devil's deception. Wala po Diyos, dito iti panggapan na dito yung programa. So nga sapay ko bendisyon na, protektara na kami, manipod iti panang dadaal, iti panang influence, iti enemy me, the devil, the evil one. Italak mo dito yung programa, iti panibabagat dagiti Angeles, kansa Santos, nang naman ni Apo Santa Maria, kini San Jose, iso da modelo, iti kinapakumbaba, gisumot iti kayat mo, kada kami ita taom. Sabi ko tagbalin kami ngagpasuan na pakumbaba, takunamat iti Biblia, ti kinapakumbaba, mangitunda, mangited, mangibunga, iti kinasirib. Kinasirib, iso ti panangibiyag, iti lintag mo. Dagatoy kadawatan mi, kapumutlang kini Kristo, ang anak mo, ken Apo mi. Amen. Itinagan ti makin tinak, iti Espiritu Santo. Amen. So, kakabsat, iti dayto nga kararag mo, sapay ko amin tayo, kat ti kinapudno, iti pagsanggiran tayo, ti kinapudno, iti amuan tayo. Kat gapuman ito daytoy nga kararag kat inakman i-share daytoy inbaga ni Apo Isus matlang iti Biblia may panggap iti kinapudno. Ibasak daytoy Apo iti English ngam entay ibingay wano explain babaan iti Ilocano a lengguwahe. Jesus said to them, "If God really were your Father, you would love me because I came from God and now I am here. I did not come on my own authority, but He sent me. Why do you not understand what I say? It is because you cannot bear to listen to my message. You are the children of your father, the devil, and you want to follow your father's desires. From the very beginning, he was a murderer and has never been on the side of truth because there is no truth in him. When he tells a lie, he is only doing what is natural to him because he is a liar and the father of all lies. But I tell the truth, and that is why you do not believe me. Which one of you can prove that I am guilty of sin? If I tell the truth, then why do you not believe me? He who comes from God listens to God's words. You, however, are not from God, and that is why you will not listen." So kapsat ken Kristo dito ikat na daw in basak manipod iti John chapter 8 verses 42 to 46. Doy man nga ibaga ni Apo Jesus dito nga famous line kuna nga ni Satanas ti demonyo kat prince of lies kuna na dito na when he tells a lie, he is only doing what is natural to him because he is a liar and the father of all lies. So ti demonyo kano ni Satanas dagiti dagdadakas nga espiritu ket father of lies kano nya ket nasawan isoda ket kinaulbod iti isursuro da. And this is why we need to fight this Satan, this devil, these demons, because ti aramid ang dagarod kat deception panangimula iti kinaulbod nya. If you are a person and you are not interested of the truth, talaga nga maiaw-awan ka. So di nga iti narigat kakabsat ken Kristo. In my ministry, ado nga talagat na witness ko, amoy yung kabsat tatay lang lunchtime, adati naka-meeting ko, adati naka-istorya. Kat this is our topic, nya. Adati may sa grupo, nga tipatpat yan da, kat dato'y nga tao nga ngam tata na doktalan da nga deceiver gayam niya kasla prince of lies amin gayam dagi pakpakita na nga kinaimbag day milagro na day panag-exercise na day panang papaalis na kano ti demonyo kat pang gayam lang day kinrabaw lang tatakot kwarta gayam iti birbirukon na iso nga nakaungat idi handang approval the request na nga 100,000 so dijay na. So, lie nga talaga. It's a lie. Amayo ti lie, amayo ti kinaulbod. Diyay ngay, noan niya iti napintas, agbalin nga pangit. Noan niya ti pangit, agbalin nga napintas. Noan niya iti kinapudno, agbalin nga kinaulbod. Noan niya ti kinaulbod, agbalin nga isu ti kinapudno. And that is how our enemy, spiritual enemy, our real enemy is doing. Niso ti araramidon na kakabsat ken Kristo. Yun po ang ginagawa ng ating enemy, ng demonyo. It's always to deceive us tapno alilawan na tayo para linlangin tayo. So nuhaan ka gananad ay delikado kan kakabsat ken Kristo.
So, according to exorcist, dito nga ti proseso ti aramidan ni Satanas, ti aramidan ti demonyo niya. Number one is deception talaga. Deception. Di nga rod, what is false becomes true, what is true becomes false. No niya iti kinapudno, aramidan na kinolbod. So kasparigan, kakabsat kin Kristo, this is my personal experience. Ti kinapudno kat ay etan na ito ni Apo Diyos, o rin naman nagbasol tayo, ti kayat na agbabawi tayo, agsubli tayo kanyana. But Satan will come and tell you, he accuses you, and he will tell you, oh, managbasol ka, kamay kari, awan sir-sirbim, kasi so you will feel bad. Na? So, if you do not believe the truth, if you will not discover the truth, nga ni Apo Diyos managayat, ay etan na ka, kayat nakakapakawanan, na adadayta ide prodigal son, adadayta ide Biblia, kat maiawan ka nga talaga. So, the deception is there. Yeah? So, ano man iti deception, kasparigan, iti dito yung tiyempo, ano dagiti mangibagbaga, kasto iti katoliko asimbahan, kasto iti rosary, kasto iti confession. So, it's a deception. Nga amo ni Satanas nga, no ti katoliko kathan nga konpesa, no ti katoliko kathan nga rosary, ay dakas daytan. Yeah, dijay. So, it's a deception. So, nga no si ka nga katoliko, si ka nga kristyano kat nagpa-deceive ka, ako nam nga, ay wun inya, ako nam ijay, gapu iti kin panangalilaw daken ka kat han mo nga inaramid jay dapat nga aramidam, then you are pitiable, kakaasi ka na mayawawan ka. And so diya iti first D among the 4 Ds nga aramidan iti demonyo na demonyo nga talaga neta. So deception. Yeah? Number 2 is diversion. I-divert na ka nga. Tiraran ba na kat? Imbes nga ti pagturungam kat ni Apo Diyos. Imbes nga ti papanam kat langit. Imbes nga ti papanam kat pudpun na simbahan. I-divert na ka. Amo iti diversion. Ina? Ti diversion man kat i-refocus ni Satanas. Ti attention mo. Imbes nga Sunday tata kat apan ka makimisa. Sunday na bugat. Kapan ka makimisa. I-divert na ka. Ti attention mo kat day pagkwartaan. Kasi so again, it's part of deception. Yeah? So diversion. And another D is division. Division. There is so much division among us Christians. Di may salang mo ti simbahan if you know history. Yeah? If you know history, may salang nga talaga idi. Yeah? May sa doktrina, may sa pamati, may sa Biblia, may sa Diyos. Amoy, if you read history nga talaga, manangarod ni sinuna ito yung bishop ni Fulton Sheen siya niya, if you know history you will become a Catholic kunana. No makita nga talaga the original may samat nga talaga nasina-sina lang edi. So that's the work of the devil, to divide Christians so that the witness of Christians will not be valid. And kitam tatati mapaspasamak awanan ti interesado nga agbalin nga Kristiyano because our witness is destroyed. Kahit kusawan kada no syakat may sa Muslim, so syakat may sa Buddhist, kitak ti aramid na dagito nga Kristiyano, parehas nga Biblia ti aramid basbasaan da, parehas nga Dios ti pagrukruk babanda nga misuda agdidi na dal. Sino kay kanya ti patsak na? So di jay na nagrigat. So it's a deception, it's a diversion, it's a division. Amoyo there is spiritual warfare. Ephesians 6:12 leta pudno na tayo na. And our enemy, the devil, ni demonyo katikait na nga talaga divide and conquer. That's a warfare tactic niya. Tapno nalakam nga dadaolan na ito enemy, tapno malakam nga abakan, i-divide mo niya, i-divide mo na ito pag sinasinami suda, pag apam isuda, tapno madadaal da. If you want to destroy the family, divide that family. Pag apaam din na ng kantetatang. So it's always division. Division is from the evil one. You know, in John chapter 17, Jesus prayed for unity. Nagatidog di jay kararag na asapay ko mata da. Ito yung simbahan na pinataktar ko ag may sada ko madag. Ito yung disciples ko ag may sada ko madag. Ito yung mamati kanyak ag may sada ko ma. So he prayed for unity. So division is really from the evil one. And then, all in all, dahito yung deception, dahito yung diversion, dahito yung division, it will lead to destruction, na? Spiritual destruction. Your soul will go to hell. Diya iti iwasan tayo. So ngaron nga, the bottom line, ket diya hantayo nga pa-deceive, hantayo nga paalilaw, iti prince of lies, the king of lies. Diya. So, tapno maiwasan tayo daytoy, so dito inbasak tatay, know the truth and the truth will set you free. Kunana niya. Kunana iti John chapter 8 verse 31 and 32, if you obey my teaching, you really are my disciples. You will know the truth and the truth will set you free.
Di iti inbaga ni Apo Jesus. No tungpalam, no ibiyag mo ti sursurok. Kuna ni Apo Jesus, sika ket pudpudno a disipulok. Sika ket pudpudno a pasurot ko. Ya, sika ket pudpudno nga adalak. Estudyante. So ti pakakitaan a pudpudno tayo a disipulo, follower ni Apo Jesucristo, pudpudno a Kristiano ket no amuan tayo ken ibiyag tayo, surutan tayo tilintag iti sursuro na. So again, it boils down to catechesis, evangelization, formation. Yeah? So, no kasay, kat we will really be free. You will know the truth and the truth will set you free. John chapter 8, verse 32. So, free from what? Yeah? No, bas ituloy ito nga basahan na ito, iti John chapter 8, verse 31 and 32. Ituloy ito yung basahan. Nag-complain dagiti hodyo. Kuna na anak na kami ni Abraham. Hang kami nga nagtagtaga, kasano nga isalakan mo da kami, kasano nga wayawayan na da kami, da truth nga ibagbagam. Kat kuna ni Apo Jesus, if you commit sin, you are a slave of sin. If you are a slave of the evil one, siga kat tagabo. Awan ti wayawayam, manipod iti baso. So, you see kakabsat, dahito nga deception, dahito nga diversion, dahito nga division, it will lead you to sin. Kasi amut ti aramidam eh. For example, if Satan has deceived you and inbaga na ken ka nga haan ka di Domingo kot urayan ka nga makimisan nga basol dayta. Haan ka di urayan ka basbasa ti Biblia. Okay lang dayta. Kasjay na kasi mati panangalilaw ni Satanas kada Adan ken ni Eva iti book of Genesis niya. Haan ka di kun kunana. So it's really deception that destroys us. It is really deception nga ti mangilid kanya, mangitunda kanya tayo, maiturong kanya tayo iti panagbasol. So that's the danger of not knowing the truth. So nga, kabsat ken Kristo, ulit-ulitak nga ibagbaga, no Katoliko ka, amom ti pamatim, amom ti history, amom ti Biblia, amom ti doktrina, amom iti kaipapanana, dagiti aramiden tayo, no apan tayo makimisa. No next month man kat October pinagro-rosary manan adun to manan ti mangibaga da kayo ulit-ulitan nyo ti kararag kunkunadan to manan ngam sika Katoliko ammom dapat no apay nga paulit-ulit ti rosary tapnoan ka nga marismaya ken tapnoan ka nga paalilaw takasla dagiti da dumangaron nagpaalilaw da en sardeng ngagpaiso iti agros rosary. So dijay we need to understand dagiti bambanag nga aramidan tayo tapno in kaso man ada iti kayat da nga mga lilaw kada tayo kataan tayo nga paalilaw because I repeat that is the work of the devil to deceive us, to lead us not to understand and to know the truth. Kasi ti trabaho ti demonyo adamat sa Biblia niya ti kayat na kat maalilaw tayo dahito iti kinapudno kunati kinapudno ay kunati demonyo haan kadi kunana di nga term nga haan kadi nabayagan nga iso ti raramiden tayo detoy umati demonyo nga haan kadi kunana. So agan annad tayo kabsat ken Kristo. So know the truth and the truth will set you free. Love formation, read your Bible nang runay na Bible launay panagbasbasa panagad-adal iti Biblia. Basaan tayo kaditi Biblia kat mailintag tayo, mawayawayaan tayo, maliwliwa tayo. Kada ito nga COVID, ti mangitod itinamnama, mang parang ay ti spiritual nga biyag tayo, dito panagad-aral ti sasaon ni Apo Diyos. Isumat ti inbaga na dito dito inbaga tatay, if no amom ti panursurok, niya, kunana dito dito inbaga na iti John chapter 8, if you obey my teaching, so no basaan tayo ti teaching, ti panursuro ni Apo Diyos, nakaisurat iti Biblia, wano nakaisurat iti katekismo tayo, ket makatulong deta iti panagbiag tayo kaspudpuno ang Katoliko. So again, my viewers, my fellow Catholics, my fellow Christians, during this time, nga adu ti agraraira, nga po problema, politika man, COVID man, ekonomiya man, adu apo ti po problema, nga dapat we as Christians, datayo kumati silaw ken asin ti lubong. Silaw, mangipakita ti pudpudno kinaragsak. Okay, tataman kat inakbasan iti ebanghelyo para into nobigat kat nobigat apo iso iti makaisa nga 10 ket 5 a Domingo iti kadawyan a tiempo, the 25th Sunday in ordinary time.
Okay, into nabigat, by the way, kat isoa kat September 19, September 18 na po tata, kakabsat kin Kristo. Ibasak, and then I will suggest some points for reflection tayo. Ti Ebanghelyo tayo para into nabigat kat na daw iti Ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. It is found in chapter 9 verses 30 to 37. Pimanaw da Jesus ken dagiti adalan na iti dayta a lugar ket limasat da ijay Galilea. Kayat ni Jesus sa saan amamuan dagiti tattao tiyan na agsipud ta madama nga isulsuro na daytoy kadagiti adalan na. Dandanin mayawat ti anak ti tao kadagiti tattao. Amang papatay to ken kuana. Nupay kasta agungarto iti maikatdong aldaw. Saan na maawatan dagiti adalan na daytoy sinauna ngem nagamakda nga agsaludsod ken kuana. Dimteng da ijay Capernaum ket idi addanan iti balay sinaludsod ni Jesus kadakwada. Anya ti pagsusupyatan nyo iti dalan ngem saan da ang nagtagtagari tapudno met ang nagsusupyat da no siya sino kadakwada ti kangrunaan. Nagtugaw ni Jesus. Inayaban na dagiti 12 nga adalan na sana kinuna kadakwada. Tiag tadigagay nga isu ti umuna masapol nga agpaudi. Ket tiag serbi iti amin. Nangala iti may sang ubing ket pinatakder na iti sangwanan da. Kalpasan na, sinaklot na, sana kinuna. Ti umawat iti may sa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siyak ti awatan na. Ket ti umawat kanyak, saan lang asyak ti awatan na, no di pa'y ket tinangibaon kanyak. Kabsat, dito man apo ti Ebanghelyo para into nubigat, 25th Sunday in Ordinary Time, makisang 15, Domingo iti kadawyan at tiyempo. Mark chapter 9 verses 30 to 37. Dito nga jay istorya, dagiti 12 dagiti disipulos dagiti adalan ni Apo Jesus ket nagsusupyat da nagaapada gapu iti agkokontes da no sino iti kanyada ti dapat nga kangrunaan aginunada ti posisyon no agbalinto nga ari ni Apo Jesus ina. So they were thinking of an earthly kingdom ket no kunam nga kingdom idi mas sikat ka no sika di jay sumaruno nga leader ken ni Apo Jesus. So kasi ti pagsusupyatan da kasla nga among them gapu ta isuda iti kakadwa ni Apo Jesus tong ang agturay ket siyempre siyak ati ko siyak ti right hand ni Jesus kakasay siguro ti pagsusupyatan da. So they were quarreling didiscuss da no sino kanya da ti umuna nakaungot ni Apo Jesus ket isuda iti Apo ti konteksto na daytoy nga ebanghelyo tayo. Iso dayto iti gapuna nga nangalan ni Jesus ti ubing ket kunana etc. kasay niya. So raglagi pun tayo nga dayto apo ti background na dayto nga ebanghelyo tayo para into no bigat. Ket kakabsat ken Kristo iti karawyan nga biag tayo ket numisan ket kasay ti pagaapaan nga agpaso no sinno iti kangrunaan no sinno ti kangatuan kanya langay nga adda ti pride kaslang nga adda iti nainlubungan nga panagbiag nainlubungan nga ugali nga talaga iti numisan ket makadadaal kada tayo oray Kristiano tayo ket kayat tayo nga datoy ti matangtangan kayat tayo nga datoy ti umuna kayat tayo nga datoy ti nakaposisyon kayat tayo nga datoy ti nabaknang kayat tayo nga datoy ti matangtangan kasi so adda kanya tayo nga di jay kasla because of our fallenness because of our being human ket kasla nga di jay iti maysa kadagiti weakness tayo adda nga talaga ti pride adda ditoy nga Dengay kaya tayo datayo ti sentro ti attention. So among the disciples kasi ti weakness da. Can you imagine dagiti 12 disciples of Jesus Christ ka agaapa da gapu iti dayta. Ina. Amoy ada ti version ko iti istorya ni Saint Paul. If you remember, Saint Paul has a story about the same nga kastoy. Ada ti istorya ni San Pablo maipanggap kadagitoy nga inungtan na dagiti kikristyano idi gapu ta kasi nga rod. Inunada no sino iti kangrunaan kadakwada. Ada ti istorya dagiti different parts of the body siguro nangagyud ito ng homily kanya nga kasimot lang parable dito ya so istorya lang nga ito nga makita tayo di ay message na mat dito nga ebanghelyo nya no sino ti kangrunaan. So one day dagiti different parts kanu ti body kat nagsusupyad damat no sino iti kangrunaan kadakwada. Of course kunani ulo
gabuta isunat agpanpanunot, idi syakti kang kangrunaan, tano awan na agpanpanunot, edi awan na, syakti mang control according to science, iti different parts of the body. Noon kung ikuman ni imang agkuti, agkuti deta, syakti kangrunaan, aparte ti bagi, kunana. Remember, this is a parable, so we take that in this context. Ket kunamat ni ngiwat, ay haan na, ore ada ka nga ulo, no anak nga mangmangan, ay matay tayo amin syakmat ti importante ta, syakti ang ngal-ngal jay makan, syakti mang ipaunag di makan, so nga no awanak, awan ti agsao, etc. Kunana, ngam kunada manan amin, ay awan na, syakati importante, kunati chan siya, syakti ada di sentro, syakti manggiling nita kanam, sikang ang iwat kadta, kunana, so nga, nagririda nga karkaro, kat kunamat de saka, ay sakati importante, syakti mangbabagkat kada kayo amin, apay anyo amon, o ay nati pangiturungak kada kayo, isot papanan nyo, kahit ko ta itulid ko na kayo, kung kunana pa'y kanoy na. Kahit manay na yun nanan, day problema da, imbes nga maurnos kat haan, gaputa, di jay nga rod, kasladag ito'y disipulo nga, pagdisgasan dan, no sino kanya da iti, kangangatwan, kaimportantean, kapapatgan, niya, kangrunaan, agiinunada ti posisyon. Ket according to this story, ket kinmarkaro di apa-apa da niya, kinugtaran kanon ni saka ni ulo ni mata, kinusilapan na ni chan, ni ima inpungot na ni ulo, etc. Nagaapa da niya, idi madama kanong agaapa da, ket na ada nangeg da nga basit nga boses nga kunana syakti ka importante yan, kunana ket idi nakita da ni kimot, ket kunana ay sika basit, nagngisit, agangot pa'y, kunada, so yung kinatkatawan na kano, so nga pinmanaw, can you imagine body without an anus, so pinmanaw kano iso na according to this parable, and intultuloy da nga nagapa, and intultuloy da nga discuss, and you know what happened, noawan iti anus, iti may nga tao, noawan iti kimot na, han nga rumor day rugit, kat mapoison da, so nga dagitoy nga members of the different body, kat kinmapsod da, gabutan na poison da, at gabuta awan nga rumoran day rugit ti bagi. So kung ni mata nga makikita, kunana idi, anan nga makikita, napon dinichan, nga kunana manggiling iti makan, awanan niya, ni ulo nga kunana nagpanpanunot, awan ni saka nga kunana mangipag na, awanan niya. So nga, na-realize da the mistake da, kat inayaban da kanon ni kimot nga nagsubli, kat they lived happily ever after. Niya, simple lang nga, is istorya nga very clear gamin the mensahe na the more that we criticize others and the more nga ipangato tayo ti bagi tayo, the more nga datayo kat madadal. So in the community, in the church, dito nga simbahan ni Apo Isus, han nga kasay iti estilo na. So that's one of the lessons of our story. So nga ituloy tayo nga kitaan dito istorya ni Apo Isus, kat makita tayo nga diya iti napinta sa mensahe na that in the church, in the kingdom of God, na iti pagarian ni Apo Dios, no sino iti kababaan isuti nangato, isuti kasla kababaan, kasla nga mabalbaliktad niya. Di ti mensahe na exactly dito nga naibasa tayo. Dito nga ebanghelyo, tapno mas maawatan tayo kat ikomparak iti daduma nga version na, iti version ni Saint Mark, ni Saint Matthew, and of course daytoy Saint Luke nga isuti in basa when Saint Mark na. So iti version ni Saint Matthew kunana parehas met lang ti sitwasyon nas susupyat dagiti disipulo no sino kadakwada iti kangrunaan iti pagarian ti langit. So remember the context, agiinunada iti posisyon ta asidegan nga agbalin nga ari ni Apo Isus ti panpanunuton dakat kasladay ari nga dito'y lubungan, na inlubungan, nga agtugaw ka iti tronom, ada dagiti babawnam, ada dagiti nangat-ngato, ada dagiti nabababa. So, tisungbat ni Jesus, iti dito'y nga panagsusupyat dagiti disipulo, kat dito'y iti version ni Saint Matthew, chapter 18, verses 1 to 5, lagligipan nyo, di kay to makastrak iti pagarian ti langit, no di kay agbalbaliw, kan agbalin akas kadagiti obing. Siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kangrunaan iti pagarian ti langit. Ket siya sino man nga umawat kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awatan da. Diya iti version ni Saint Matthew, iti daytoy nga Saint Mark nga gospel reading tayo. Iti mat version ni Saint Luke chapter 9 verse 46 to 48 kunana, kinunana Jesus, ti umawat iti daytoy nga ubing gapu kanyak, siyak ti awatan na,
Ket ti umawat kanyak, awatan namet tinangi baon kanyak, ti kanunumwan kada kayo amin, isu ti kang runaan. So, no kitaan tayo dito three versions, ket almost the same iti ibagbaga ni Aposos. Nagsusupyat dagiti disipulo no suno ti kang runaan, binagbaga ni Aposos isuda nga dapat agpakumbabata iti ebanghelyo tayo para intunubigat tinbaga ni Aposos ti agtirigagay nga isu ti umuna masapol nga agpauri ket agserbi iti amin. Tapos na nga lang iti ubing pay nga props na ket sana kuno na ti umawat iti maysa kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siak ti awaten na. Iti version ni St. Matthew kunana, siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing, isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. Ket ti siya sino man nga umawat kadagiti kakastoy nga ubing gapu kanyak siak ti awaten na. So kakabsat adumdum ngeg nang nangro kada kayo nga makigimong intunubigat no ag-share kayo mabalin nga daytoy iti punto i-point out yo iti daytoy nga prayer meeting yo intunubigat nya day inramid ni Apo Jesus. Remember dapat klaro kada tayo nga ti background na daytoy nagaapa, nagsusupyat, nagiinno na dagiti disipulos nga kunada ay siya ati importante kasla da istoryak datay nga different parts of the body niya nga kunadang asyak ti importante, siyak ti nangato, siyak ti kasla, siyak agiinno nada. Dahil ti konteksto na isu nga ni Jesus binagbagan na isura kasla nga inungtan na isuda han kayo kumaakasta niya no kayat yung nga da kayo ti kang runaan da kayo bumaba. No kayat yung da kayo iti umuno na da kayo agpaudi. Ken tapno malagip dagiti disipulos ti daytoy nga mensahe ni Apo Jesus nangala iso na iti props, nangala iso na iti basit nga ubing little child nya ubing lagarudan basit. So kayat na sawan importante daytoy nga term basit nga ubing ti inala ni Apo Jesus, small child, little child. In kabel na iti sango na sana ko na unless you turn and become like this child, you cannot be part of my kingdom. Nya, siya sino man ngagpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kang runaan iti pagarian ti langit kunana iti version ni San Mateo. Nya, siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kang runaan iti pagarian ti langit. So that is the main message of our gospel reading for tomorrow. Ngam ti question kat apay nga tanga ti inusar ni Apo Jesus nga props. Apay nga tanga ti inusar na nga tapno mas maawatan dagiti disciples na de mensahe na kat ubing nya. So kitaan tayo no anya ti ubing especially during the time of Jesus Christ nga tatakat adu ti ubing nga medyo sabalin ngam dijay time ni Jesus Christ. Basit nga ubing is a symbol of something. So nga kitaan tayo man daytay na gusarak manen iti acronym siya mahiligak ti acronym tati kayat ko dagiti agdengdengeg ket ma-remember da ko ma daytoy nga acronym iti mayat iti acronym dati pagmayatan na adamat ti pagmadyan na kunada giti duma acronym ket kasla nga simplistic unay ngam para kanya ket medyo effective kadagiti common tao nya. Agsubli tayo kalpasan iti sumagmamano a palagip tani makita ket tempo nga entay ag break.
540 on your radio. Agsubsubli dito programa to Adal Pammati Katoliko, Catholic Faith Formation of the Diocese of Baguio. Manan Shakti Kapsatyo, Father Jeffrey Abado. No da po iti salud studio, suggestion nyo, wano topiko nga i-suggest nyo nga iso iti explain tayo iti dito yung programa kat i-text nyo lang 0961-248-3856 0961-248-3856. Kat nalipatak ngayon announce tayo nga no first Fridays month iti bulan kat ada po iti formation dagiti devotees of divine mercy. Importante apo dito yung devotion kan importante dito yung formation nga po da kasi in bagak tatay the devil knows nga dito nga devotion kat very powerful as promised by Jesus, di ba? Dito kano ti last resort of our salvation. Kat importante dito yung devotion, importante ang maawatan tayo tapno ibiyag tayo iti mensahe na naibasar mo't lang ay jay Biblia di panangaasi ken panang pakawan ni Apo Dios no lagit di agtalag tayo ken kuana ket agbabawi tayo kada iti basbasol tayo mapantoy ag-confess ken ag-communion. Ngam dito man devotion tapno madadaal ket adaman ng ti deception niya. So amo tayo dito yan kaspregan kuma dati Maria Divine Mercy dati Book of Truth da nga pang deceive nga talaga iti kinapudno because kasi nga ti deception han mo nga deception gayam ti tao nga na-deceive ti amuna nga kitkitan na it's the truth. Can you imagine Book of Truth kasla agpaisupima na ta Book of Truth nga ron. That's what deception is all about. When a person is deceived, ti amuna kat di deception na iso ti usto kat oyawon na di mangibagbaga ti usto. Iso nga always the Catholic Church has a warning. Tapnohan tayo nga maisina iti truth. Tapnohan tayo maisina iti kinapudno. Tapnoan na tayo ma-deceive iti enemy of the church, enemy of God. Masapol nga always ada po ti guideline tayo. So Bible, tradition, ken magisterium. Diay. So once kinontra ti may isang tao daytoy ay delikado daytan. So again, because of this ket ada iti problema nga we want to solve. Di ibagbak ta tayo. Okay, going back apo ket daytoy kuna ni Apo Isus. Iti version ni San Mateo, Saint Matthew chapter 18 verse 1 to 5, kuna ni Jesus, lagi panyo adi kay tumakastra iti pagarian ti langit no di kay agbalin ken balbalyo akas kadagiti ubing. Siya sino man nga agpakumbaba ken agbalin akas iti daytoy nga ubing isu ti kangrunan iti pagarian ti langit. So di dito sungbat ni Apo Jesus, iti dito nakita na nga pa nagsusupyat, panagaapa, dagitoy nga disipulo nga, syakti importante, syakti number 1, syakati kasi, syakti aday dyan makanawan ni Apo Jesus, nagtugaw ito nga ari, kasi tiyar arami din na dismaya ni Apo Jesus, kat kunan na ay Apo, dagitoy nga tao. So nga, han kumaang kasta, no kaya ti agserbi, ano kaya ti kangrunan, agserbi kayo, no kaya ti da kayo ti adat singato, agbumaba kayo. So binaliktad ni Apo Jesus, kat ti inusar ni Apo Jesus tapno malagip da daytoy nga panusuro na ket panang ipatugaw na iti sangawanan da iti basit nga ubing sana kinuna kadakwada laglagipon yo adi kay tumakasrak iti pagarian ti langit no di kay agbalbalyo ken agbalin akas kadagiti ubing imbes nga ayunan ni Jesus dagiti pag-aapaan da kasla nga inala na daytoy tempo tapno bagbagaan na isuda. So nga ti critical dito ket apay nga ubing? Ano ba ti meaning na dayta ng ubing? Ada ti meaning na dayta. So I would like to use this acronym CHILD. Tapno i-explain to yun no anya iti meaning ti ubing. C is carefree niya. Carefree ti ubing man kat carefree. Han nga careless sa bali ti careless. Carefree kat diya ngay awan iti pagdandanagan na. Kasi ti may isang ubing. Nga kat niya po Diyos, awan ko ba ti pakasiknan tayo? Awan ko ba pakakumikuman tayo? Adamat matlang data iti Bible, for example, Matthew 6:25, do not worry about your life. Hanggang agdandanag ni Apo Dios ti balaken ka no anak da ka ni Apo Dios. Kasla dedi ubing nga di dyan nga agtalag kinitatang na bahala ni tatang ko kanyak. So kasay iti carefree na no timas ang ubing awan pagdandanag kanak isagana ni tatang ko na isagana ni nanang ko na ita. Kasi kuma ti relasyon tayo kini Apo Dios nga kasla ti relasyon iti basit ng ubing iti tatang na iti nanang na nga bahala. So nga awan ti pagdanagan na awan mati ubing nga ayo apanak makipurdia apanak agbirok ti kanak
kasay haan nga kasay tubig. So that's the meaning of being carefree. So is dito may isang obing ina. Matthew 6:34, do not worry about tomorrow. Ang kayo madanangan para into bigat. Matthew 10:19, do not worry about what to say. So aro apo iti teaching ni Apo Jesus, teaching ti Biblia may panggap iti being carefree. Martha, you are worried about many things. Kunan ni Jesus iti Luke chapter 10 verse 41. Ado ti pakakumikuman na sung apan nakit ni riririan ni kabsat na nga Mary nga ni Mary kat awan ti kaslaahan nga agdandanag ni Marta kat madandanag. Ala, nga ti ipakan kadigito nga bisita. Ngam ni Mary kat adja nga agtugtugaw nga agdengdengeg kini Apo Jesus. Kusong ako na ni Apo Jesus kini Marta, ado nga ti pakakumikumam. Relax lang kasay. So kasay man ti may nga makitak iti may sang obing ada nga ti pagka carefree da. Ulit kan nga careless sabali di careless ta awan han nga gananad sabali di niya. Ti carefree kat gapo ti talok mo kini Apo Dios, bahala iso na ada ti COVID, bahala iso na. Nya ngam mat nga carelessness nga mo baga nga bahala ni Apo Dios katan kamat nga agmas, han kamat nga agananad, han kamat nga lumisdisi, han kamat nga ag social distancing. Sabali di ti carefree kat basta gapu iti talok mo kini Apo Dios, bahala ni Apo Dios. So di ay man ti may isang symbol iti ubing. So ako na ni Apo Dios agpwesto mata nga talaga no Kristiyano ka ag talaga kini Apo Dios awan iti pakakumikumo. Maikadwa H man kat ti ubing man kat symbol of humility. Kinapakumbaba Apo iti isim simbolo na iti may isang ubing so nga inalan ni Apo Dios dito yung may isang ubing basit nga ubing sa nga tugaw day sang waran agbalin kayo kumangan kastoy ang kayo nga agaapan kayo nga agpapalangguan ang kayo agiununan no sinuti kang runaan. So dito nga ubing kat simbolo iti humility. Ti ubing man kat meek, modest. Whoever humbles himself like this child is the greatest in the kingdom of God. So nga kuna ni Apo Jesus. In the Bible, there are many teachings about humility. And Jesus was humble and became man. Kuna ni iti Philippians chapter 2:8. So ni Jesus tubay, putpuno a Dios, nagpakumbaba, binmaba, nagbalin nga basit nga ubing. So nga dati santo ninyo tayo, dati meaning ti santo ninyo. The meaning ti little baby nga di jay kat ipakita na day kinapakumbaba ni Apo Dios nga ni Apo Dios big but became little. Iso nga nangalat ti basit nga ubing ka-symbol ti humility. Da kayo kat imbes nga padakalan nyo iti ego yo, padakalan nyo iti bagyo, kita nyo nga basit kayo. It's a symbol of our being little in the eyes of God. So di man humble. Ti ay man kat before the I kat kunana iti Proverbs 11:2 kat with humility comes wisdom. So nga importante iti Biblia iti kinapakumbaba. Tano napakumbaba iti may sa tao it's that no napakumbaba ka it's that entry of the other virtues in ti humility. So nga wise ti may nga humble ta palting kan kuana dagiti sursuro ni Apo Dios. Ay kat innocent. Ti may nga ubing nga basit simbolo ti kina-innocent ti ubing kat awan ti paplanon na corruption data, awan ti paplanon na agtakaw, awan ti paplanon na nga mortal sin. So a symbol of innocence. Awan nga ti amo na nga agluko noan na ti usto sulatan na uncorrupted by evil, sinless, harmless, not worldly. Di man iti may sang ubing. Disinteres man kat iso na natay iti at the age of 24 kat was uncorrupted by this world. They never plan to do evil things, free of malice, dagiti ubing, kasla kini Saint Therese of the little child, yeah? Saint Therese of the child Jesus. So, diya, iso nga child Jesus, kabutan ni Saint Therese, kasla nga, tinulad na, no, anya nga talaga, dati ibagbaga ni Apo Jesus nga, you must become like little. So, nga ni Saint Therese of the child Jesus, little, the spirituality of littleness. Okay, so nga TL, subaruno kat little nga literal, little, basit, yubing kat basit. Unlike datayo nga adult, dumakal tayo. And dingor, di bagapakta tayo nga, the spirituality Saint Therese of the Child Jesus, the spirituality of the little way. Nga ti ubing man kat ti pakaragsakan na dagiti babasit lang nga bambanag. Kasi kumati Krisyano, nga di chay, saka lang naragsak no ada milyon-milyon mo, saka lang naragsak no ada ti dakkel nga balay mo, saka lang naragsak no aduti sa dikwam. Yeah? We can be happy about the little things in this life. Dahil kumain niya, little. Kasi iti ubing. So kaya iti kayat ni Apo Diyos, iti kadagiti sumurot kaniwana. Han ka lang nga naragsak no siya ti number 1 nga mong my disciples. Haan.
No na lang tibasit nga naitid ken ka nga grasya agragsak ka kuma. Small in size, degree or quantity tikat na sa one ti little. Children can care about little things. So dagiti ubing kat they care about little things. Kunani sa interest of the child Jesus, even picking a little day karayom isublim iti nakatinagan na no ada na tindag nga karayom isublim din nagapuan na little thing lang data but kunani sa interest uray basit nga banag no inaramen mo data makapasanto data so long as you do it out of big love. So the spirituality of the little way in this world dagiti babasit bang banag timang pasanto kada tayo di man kat dependent ti ubing kat dependent niya na experience nga dito ili ubingak na minsan sinmurot kami kinitatang ko na pan nag-ergan sinmurot kami kanya na kadwak ni ading ko kat ada di bantay nga napanan na ada sinurot na nga bilit nga pan ano pan inbate na kami ti may nga lugar kat kunana agyan kayo dito urayan dak kat urayan mi nabayagan ngagsubsubli siguro nakaadayo iso na kada kami han mi amuno ano ta surutan mi ni tatang mi wano agawid kami baka may awan kami. Ayan na nga ti aramidon mi. So, dahil ti kayat na nga ti dependent, kayat na sa ti dependent, nga talaga ti ubing, dependent iti tatang, dependent iti nanang. Kasla nga masapol nga ada ti tatang, masapol nga ada ti nanang nga mangaywan kanya na. Kat gazay tayo mat kumaki ni Apo Diyos na we need to be dependent on God. Iso na ti tatang tayo, iti Father tayo in heaven, so nga we need to depend on Him. For children to survive, they totally need their parents. We need this kind of attitude when we relate to God the Father in heaven. Saint Teresa of the Child Jesus depended also on God the Father in heaven. He depended on nagdependar iso na kadagiti datuma. So di man apo iti kasla nakita nga simbolo iti maysong ubing so ako na ni Apo Jesus iti ebanghelyo ket kunana laglagi pa nyo adi kay tumakasra kiti pagalian ti rangit no di kay agbalbaliw kan agbalin akas kadagiti ubing. So nagpintas unay dagitoy nga palagip ni Apo Jesus niya. So nga ibiyag tayo kumaretoy napintas daytoy. Ket umanay siguro detang entay pagpanpanunutan may pangipit ebanghelyo into no bigat kakabsat ken Kristo niya. Ulitak tinambaruan nga adal na daytoy ket agbalin tayo kumakasla kadagitoy childlike han nga childless nga being childlike han nga being childish nga kunada niya. Subalit ti childish kanu kan childlike ti childlike kat di ay dito in bagak nga attitude ti may sang ubing carefree, humble, innocent, little ken dependent. Kasi man nga talaga ti ubing kasi ti kat ni Apo Jesus nga pagbalinan tayo kuma. At napipintas mo dayta no carefree ka awan ti pagdandanagam dayta kat ugali dagiti adult dagitan nga conformity pakas kumikumanda niya. Ken masapol nga napakumbaba tayo, masapol nga inosente tayo kahit nasawan han nga hantayo ko mga agadal kadagiti danadagsan nga basbasol kasi mati ubing ina inosente awan ti amuna nga manglukluko kasi and then little the spirituality of the little way little things matter, little things can glorify God, little things when done with great love can also make us holy kunani Saint Teresa. And dependent tayo kumaki ni Apo Diyos. Kasi ti ubing nga dependent ka ni Apo Diyos. So ibiyag tayo ditoy kumakat mabendisyonan tayo. Okay, apan ko ituloy nga rod, po iti panangibasak, kung ano pa nang-explain tayo, dito'y naibati nga topiko tayo, the second commandment, na very important mo dito'y, nga topiko, masapol nga amuan tayo, kan ibiyag tayo kuma dito'y apanosuro, tarong isan katahan tayo ngay nga amu timining na dito'y second commandment, nagpintas nga bilin ni Apo Diyos nga gaputa, siguro tayo nga amu, kat di tayo maibiyag. Ulitak, no amom, ibiyag mo, mabendisyonan ka. So, we go now to another topic. We continue our topic on the second commandment. Dahil Maikadwa apo nga bilin ni Apo Diyos. Tisos ko tataman kat dito'y katekismo para kadagiti Pilipino a Katoliko. Of course, I already began talking about this. Idi nga napintas mo't no intay basaan manon dito'y. No anya ti meaning na dito'y second commandment. Title na dito'y iti page 316. Iti dito'y katekismo para kadagiti Pilipino a Katoliko ket iti page 316 daytoy ayan na daytoy second commandment Maikadwa abilin ni Apo Dios. Iti paragraph 893 kunana ditoy kakabsat ken Kristo ibasak santo tayo explain na iti daan atulag kunana toy. Nayepkas ti Maikadwa abilin kas kasto iti panakaisurat na daytoy nga linteg Maikadwa nga
lintag bilin ni Apo Dios. Di mo aramaten tinagan ti Apo Dios mo iti bareng-bareng. De iti second commandment maikadwa a bilin niya. Di mo aramaten tinagan ti Apo o Dios mo iti bareng-bareng. Iti English kat thou shalt not use the name of your God in vain, bareng-bareng. Niya. Lain nga nasantuan anagan dayta isungahan mo usuran iti dakas nga banag na so nga inteman amon o anyati kayat na asawon daytoy ta adunga ti explanation na daytoy kasla simple lang nga commandment lang nga tinagan lang ni Apo Dios iti hanmong usuran ti amo tayo kat ti meaning na daytoy kat han kang hamo ibalbalikas nga dakas ngam adu pay gayam ti mas naununeg nga kaipapanan na nga orayhan tayo nga usuran tinagan ni Apo Dios iti foul language sa kunada iti dakas sasao ngam han lang gayam nga dijay iti kayat na asawon so nga intay adalan daytoy tapno han tayo nga maging guilty baka kit di guilty tayo iti daytoy niya. Exodus chapter 20 verse 7 ken Deuteronomy chapter 5 verse 11 apo iti nakaisuratan na daytoy nga second commandment of God nga kunana di mo aramaten tinagan ti Apo Dios mo iti bareng-bareng. Thou shalt not use the name of your God in vain. Nasantuan tinagan na importante data nadyusan data sungahan nga basta-basta ti panangusar mo itinagan ni Apo Dios kunana jay. Ibilin na iti panagraem iti nasantuan anagan ti Dios. So dito nga second commandment, dito nga maikadwa bilin ni Apo Dios kat ipalagip na kada tayo arespetuan tayo kuma raemen tayo. We need to respect dito'y holy name ni Apo Dios. So amon tayo no anya tinagan na no anya ti kayat na sawan dito'y kataraaman tayo. Dito'y anagan ni Apo Dios kat mangibagi iti Dios mismo niya. Tatinagan na iso na mismo. Maragip yun de example ko, idi ubi nga kat luklukon da, tinagan ko nga Jeffrey, tinagan ko, nakapinpintasan nga nagan, Jeffrey nga, idi ubing kami kat, gaputa marigatan, nagitida dumang mangipronas kat, jip, kunada kanyak, mahas asarak, idi niya. So, oray nagan ko DJ basbastusan da, siyak ti mabasbastos. Lakas siya, iti, kahit nasa one, iti explanation, iti nga, katikismo tayo, nga kunana nga, ibagi na ti Dios mismo. So nga no inaramid mo, inusar mo iti bareng-bareng jaynagan na ni Apo Dios mo suno mismo iti kasla nga binastos mo, binareng-bareng mo. Kasi man iti nagan. Tinagan i-representar na jay akin nagan. Tinagan ko i-representar nak. So nga no inusar da tinagan ko Jeffrey Abado iti dakas siyak tinapadaksan ijay. So that is another meaning of using the name of God in vain. Hantayo nga mabalin nga usaran itinagan niya po Diyos iti bareng-bareng. Nasantuan anagan na ita, so nga hantayo nga usaran iti business, hantayo nga usaran tapno agkwarta, etc. Na bareng-bareng tigasay. Ituloy tayo basaan, iti positibo awagas, tungpalan tayo dito abilin, tunggal, ulitan tayo ti teksto ti Propeta Isaiah, iti aklamasyon ti Eucharistia. Santo, santo, santo ti Apo a Dios dagiti amin a parswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayawam. Ya? So nga kay nasawan usaran tayo lang itinagan ni Apo Dios tapno idaydayaw tayo isuna niya. Diyay iti number 1. Ta Dios nga rod isuna ket no umawag tayo ken kuana, umawag tayo lang kanyana no dayawan tayo isuna. Kasi niya kasano nga tayo explain tayo dito Basta sapay kumata klaro dito nga we only call on God to worship Him kahit nasa one. So nga dito Eucharistic acclamation nga kuna Santo, Santo, Santo ti Apo a Dios dagiti amin na parswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidayam. So nausar tinagan ti Apo ngam ti panakausar na iti daytoy Isaiah chapter 6 verse 3 ket tapno maitanok isuna. Nya inawagam ti Apo ngam tirason nga inawagam tirason nga inusan mo dinagan na ket tapno idaydayaw mo isuna. So kakabsat ken Kristo naglawag nga diay iti positibo in a positive sense ti aramid na daytoy nga commandment number 2 kada tayo ket awagan tayo tinagan ti Apo no agrukbab tayo lang ken kuana no agkararag tayo lang ken kuana no adda tayo iti misa nya iso nga ti padi na isurwan iti kasay nga da kami nga padi nasurwan kami nga usaran may tinagan ni Apo Dios iti liturhiya lang na han nga conformity pakausaran na data. Ituloy tayo basahan iti paragraph 894 kunana ngem mapagduadwaan
no maawatan ti kaaduan a Katoliko Pilipino ti sibubukel a kay papanan daytoy abilin. Isuri ti problema ulita kanya amo tayo ti second commandment ngam han tayo kunomisan kat han tayo amo ti deeper meaning na ti deeper application na. Tapara iti kaaduan kasla kayat laang nga ipawil ti bilin ti panangaramat itinagan ti Dios wenno ti ni Jesus iti panagunghet wenno panagaramat iti nagubsang asao ken panagbasawang asaan na may tutup iti may sa disipulo ni Jesucristo. Diay nga iti ibagbagat tayo nga ti amo ti kaaduan na Pilipino Katoliko daytoy second commandment iparit na lang nga aramidem iti dakas dijay nga han nga napintas nga panangisao itinagan ni Apo Dios. Ti amo ti tao diay ti meaning na ti second commandment. So nga deception di jay, tahan lang mat nga di jay, ti meaning na dito second commandment kakabsat ken Kristo. Hana nga kayan nga sawan nga gaputahan mo inususar tinagan ni Jesus, no nakawat ka, no makiap-apa ka, wano sabali ng usaram, kat you are already putting into practice dito second commandment. Haan adati na ununag nga kay papanan na dito, kunana dito. Iti technical panangawat, kayat naasawan, panang talikod, iti panagbasawang adaan gura, panagsao may panggap iti Dios ken sa santo. Ti literal mat kiti nga kahit nasawan kat di dyan no makaungat ka han mong susaran iti nagan ni Apo Dios. Di Ilocano na dito kat medyo naunog panagbasawang kunana niya. Ti panagbasawang kakabsat ngay ken Kristo kat di dyan ngay usaram tinagan ni Apo Dios no makaungat ka no ongtam di anak mo kat sabali inusar mo tinagan ni Apo Dios. Di ti panagbasawang literal diay iti may sa kadagiti kay papanan na dito'y second commandment nga hantoy nga susaran tinasagraduan tinasantuan anagan ni Apo Dios iti tiyempo nga agong unget tayo ya ulitak ti panangusaran pakausaran ng tinagan ni Apo Dios no ibalikas tayo day nagan na ijay lang kuma liturhiya ijay panagdaydayaw ijay prayer so nga no nakaunget ka inusar mo tinagan ni Apo Dios ket dakas aday ta apeng inusar mo kat madama ka nga agungot hang ka nga madamang agkarkararag kun agworship kun agdaydayaw kini Apo Dios. So diay ti panagbasawang kat talaga nga madi iso nga talikodan tayo kunana ditoy sursuro iti katekismo tayo. Ken Maikadwa ko na kat panangilunod ya panangilunod panagkidaw iti dusa para iti sabali. So diay iti maysa nga Islam narabaw nga pudno nga kaipapanan na dito second commandment nga ti panangilunod ket maikontra iti second commandment. Amo to iti panangilunod kakabsat ken Kristo day panang curse niya matay ka kuma kakasay. So di ay ket maikontra mat lang iti second commandment. Karkaron no usaran tayo nga talaga itinagan ni Apo Dios. So kunana toy panangilunod ti panangilunod kay ket panangkidaw iti dusa para iti sabali a tao. So no siya kat kidawak madusa daytoy a tao agsakit ka kuma wano na ti wish mo kanyana no anya iti inbagam tapno mapasamak amadi iti daytoy a tao maikontra dayta iti nagan niya Maikadwa commandment. Kunana pa ditoy ken panagsapata iti ulbod false oath kunana iti CCC mat daytoy nya panangsapata iti ulbod dengay agsapata ka nga kapaso di jay kaspedigan na ipatugaw ka nga politiko sigati may sang mayor ikabil mo pa jay imam jay Biblia saka agsapata sakat kastoy anak tong agkurkurakot ngam nagkurakot ka gayam di jay panagsapata iti ulbod da kami nga papadi arig na nagsapata kami mat lang so we need to be faithful to our promises ina insapatami dayta so nga dapat ibiyag mi no anya ti insapatami ti panagsapataman kakabsat ken Kristo ket panangaramat itinagan ti Dios tapno panagnakan ti saan apudno. So diya ti panagsapata iti ulbod na so nga tapno mamati dagitoy at tao isapatak itinagan ni Apo Dios nga kunwari siya ket kasay. So diya iti iparit maysa nga iparit iti second commandment. Ati Maikadwa bilin ni Apo Dios iparit na diya bawal dakkel mortal sin nga kun kunam nga itinagan ni Apo Dios da siya ket kastoy ti kasi iti false oath nga kunana iti CCC Catechism of the Catholic Church paragraphs 2148 ingana 52 nya false oath panagsapata iti ulbod kinaulbod a panagsapata adati panagsapata nga pudpudno kaspedigan na kami ngaron nga papadi ket nagsapata kami nga kasto iti ibiyag mi
We need to be obedient to our bishop. We need to leave poverty. Kakasayan niya. We need to live uh, in chastity kasi in sapatami dagitoy. So nga, ibiyag mi dapat dagitoy. Agpaiso, iparit ti Maikadwa bilin iti panangaramat iti kastoy akita ti panagsao. So dagitoy a panagsao, iparit apo iti Maikadwa bilin. Day panangitalikod iti panagbasawang, panangilunod dakas dijay panagsapata iti ulbod dijay na. So nga iparit di ti Maikadwa bilin daytoy day iparit na kaday panagbasawang, panangilunod ken panangisapata iti ulbod. Kas mabasa tayo iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso kunana daytoy katekismo tayo, di met tumutup nga agisawang kayo kadagiti naalas minamaag wenno narugit a balikas. Kunana ti Ephesians chapter 5 verse 4. Ngem daytoy kaditi sibubukel kay papanan iti Maikadwa bilin. Ya, ti solusyon na daytoy katekismo tayo kat apay daytoy lang nga ta ti meaning na ta para kadagiti Pilipino demat iti kasla nga narabaw dayti immediately nga mapanunot na no basaan daytoy bilin ni Apo Dios nga di mo aramaten tinagan ti Apo a Dios mo iti barang-barang. Kat para kadagiti kadwa na Pilipino a Katoliko ti panang kita dati meaning na daytoy immediately automatic kat dijay nga rod panagsao iti dakas, panangilunod, panagsapata iti ulbod, etc. Ngam dijay nga ta, ti question ko, dijay nga ta, ti kayat na lang kasawon, karkarota na ibaga ijay Biblia nga dapat antoy nga aramiden na gitoy nga dakas nga aramid. Panangusar iti nagan niya po Diyos iti kinadakas. Agsubli tayo, kalpasan iti sumagmamano a palagip manan kakabsat ken Kristo. WT
Kat may sapay nga immediately nga mapanunod tayo kat de panangilunod, de curse na panangikidaw iti dusa, iti dakas, kadag iti dumata tao, itinagan ni Apo Dios. Diyay na dakas di jay. So, di nga ikararag mo nga imbes nga mabendisyonan, imbes nga mayat ti mapasamak di nga tao kat i-wish mo nga madadaal. So, immediately di mapanunod tayo. Wano, may nga papanunod tayo kat di panagsapata iti ulbud nga kuna mga in the name of God, isapatak nga siya, kaso iti aramid akatahan mo gayam nga inaramid, dahita iti may kontra iti second commandment. Ngam, adda pay nga tanaw no guno dyan blang bati kahit na asawon ta di mati amo ti Pilipino nga meaning na dahito nga Maikadwa a bilin. So tapno mas mapaunag iti panakaamo tayo kat kunana dahito katikismo tayo iti paragraph 895 kunana kat tinagan adaman iti naununag akay papanan na iti Biblia na adati biblical meaning na iti nagan. Kaya nga magpasumad ito, oray ingga na tatay niya, oray han nga iti Biblia, kat amo to yung tinagan kat nasagraruan. Tinagan kat irepresentar ng rudi akin nagan. Iso nga nunagan ti tao da ita, irepresentar na di akin nagan. Nunagan ko Jeff, di jay kat siyak di jay, irepresentar nak niya. So nga, intay man adalan gamin, no anati kay papanan na tinagan iti sursuro iti Biblia. Amo ti kaduan at tinagan para kadagiti tao iti Biblia, dagiti Hodyo man kakabsat ken Kristo, kat adaan iti isang sangayan apatag ken bilag niya. So day taman it karkaro di Old Testament, tinagan kat very important, han mo nga ibalikas iti nga nagan ni Apo Dios. Ibalikas mo lang iti once a year kan tilang mang ibalikas dita kat de padi de high priest during the Yom Kippur niya, de panangi sakripisyo da niya. Tinagan iti mangitakder iti tao, pagbalinan na apuno ken si bibiyag datoy a tao niya. So tinagan itakder na de akin nagan. Nainaw itinagan ti Dios kas kinada ti Shekina ti Dios mismo. Ti Shekina kat de dayaw na mismo niya, de glory na. So nga di jay itinagan ni Apo Dios kat nasantuan, mabigbigbig, may dayaw, diyay. No tumutop iti panakaibalikas, tinagan na no malagip dagiti sauna, agpaiso nga adda ti Dios nga agsasao babaen kadagiti nalagip sa una. Ya, kasi man, no itinagan ni Apo Dios ket dengdengan tayo ti balikas na, adda iso na ijay. So, the power of the name of God. Day nagan na iso na mismo di jay. Ngaro tinagan ti Dios ket sagot na kadagiti tao ti katulagan. Ulitak na ito ko na ito, tinagan kanon ni Apo Dios, sagot na para kadagiti tattao a kinatulog na dagiti Israelita. So nga kasi ni Apo Dios, sana lang itad tinagan na iti ayayaten na. So nga, no adat ti kinatulog na, if there is a covenant, then He gives His name. So nga, tinangitidan lang actually, nangyamamuan lang, nangibagaan lang, nangibangalikasan lang ni Apo Dios, iti nasantuan unay anagan na kat ni Moses, ni Abraham, nagijay, nasasantuan at tao, di ay close na kasi hanang ititad itinagan na iti dakas nga tao, hanang ititad tinagan na iti kabuso na kasi ay niya ngarot ti agsapata iti ulbod ang mga ramat itinagan ti Dios ket panang salungasing iti katulagan niya. Dahito ay katulagan nga usaram lang tinagan ni Apo Dios iti nasagraduan, iti napintaas ta dahito ay kat nausar lang in the Old Testament, sada lang inusar tinagan ni Apo Dios, idi nakitulag ni Apo Dios kadagiti tattao na. So nausar lang tinagan ni Apo Dios kadagiti nasasagraduan nga event na nasasagraduan a pasamak. Ti isu matlaang kalidad ken bilag tinagan ti masarakan kadagiti manurat iti baro a tulag. So iti mat New Testament adamat lang ti kakasay niya, adawan ni San Pablo ti maysa nagkuna a himno a Kristyanuan. Gapu iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan a saad. Ket inted na kenkwana tinagan a natantanok ngem iti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw iti nagan ni Jesus, nagparintumeng dagiti amin a parswa. Ket silalatak nga inpablaak ti amin a tao ni Jesucristo isu ti Apo. Mabasa tayo man daytoy iti Filipos chapter 2 verses 9 to 11. So, uray iti New Testament, kasla kuman ni St. Paul in his letter to the Philippians, chapter 2, verse 9 to 11, he mentions nga, daytoy anagan ni Apo Dios kat mausar lang iti panagdaydayo.
madaydayaw tinagan ni Jesus. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Kas na nga imbes nga Jesus iti dayawam jay nagan na. So nga no dinaya mo jay nagan na iso naman lang iti dayawam. So nga kuna ni St. Paul kat dayawam tinagan na. Apay nga daydayam tinagan na dayta. Gaputa iti Biblia nga ro daynagan kandi akinagan parehas nya. So nga kuna ni San Pablo nga dayawam daynagan ni Apo Jesus ni Jesus mo lang ti daydayawam. So kasay nya nga masapol nga maamuan tayo dito yung aspeto iti Bible. Apay nga kuna ni San Pablo iti dito yung surat na surat na kadag iti taga Filipo dayawam tinagan ni Jesus. Apay nga haan nga ni Jesus nga iti dayawam nga ibagbaga ni San Pablo. Apay kuna na ito ikat dayawam tinagan na. Gapong nga ro di jay nga sursuro nga daynagan kan akinagan iso na di jay nya. So iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus ang parintumang digiti amin a parswa. Ket silalatak nga ipablaak ti amin at tao ni Hesu Kristo isu ti Apo. So you see, kabsat ken Kristo, iti Biblia, daynagan ken akinagan may maysa. So nga no inted ni Apo, no inted ni Yahweh, ken ni Abraham tinagan na, no inted ni Yahweh, ken ni Moses tinagan na, day bagina actually ti inted na isu na actually in reveal na ti kinasiyasino na iti daytoy na santuan a tao. So no inted ni Apo Dios itinagan na kadagito ita tao gaputa isu na lang ti kaslainted na diay. Again in the New Testament aduman iti mabasa tayo matlang iti Acts of the Apostles aramid na paimbagan da Pedro ken Juan ti pilay iti nagan ni Jesucristo aga taga Nazareth. Okay? So nga imbes nga paimbagan ni San Pedro ken ni San Juan daytoy apilay babaen ken ni Jesucristo haan babaan itinagan ni Jesucristo. So di jay man iti masapol nga maawatan toy kaabsat ken Kristo nga itinagan ni Jesucristo matlang ni jay. Isuna tinang paimbag han nga jay nagan na matlang ta pinaimbag na babaan itinagan ni Jesus ngem ni Jesus di jay actually. Iti sangwanan ti Sanhedrin nangasaba ni Pedro ket kinunana iti aramid matlang ina chapter 4 verse 12 Acts chapter 4 verse 12 iti intero alubong awan sabali anagan nga inted ti Dios kadagiti tawo a mabalin tayo a pakaisalakanan. So ni Jesus ti mangisalakan kada tayo ngem no apay ngin bagamat lang ni San Pedro nga daytoy nagan ni Jesus iti mangisalakan kada tayo. So you see di nagan ken di akin nagan ket isu namat lang iti entero alubong awan sabali an nagan nga inted ti Dios kadagiti tattao a mabalin tayo a pakaisalakanan. So babaan iti nagan ni Jesus maisalakan tayo. Babaan iti nagan ni Jesus adda iti panakaisalakan. So kasano dayta? Daynagan na ti mangisalakan. Haan ta daynagan na ken isu na may maysa. Maysa nga rod a pamati iti idi nga iti panangamo itinagan ti maysa a tao ket panangituray iti dayta a tao. Okay? Diay met inya. Adang iti suro dagiti exorcist nga maysa nga aramidam tapno makangker mo de demonyo ket alaam jen nagan na ipirsaam nga ibagana jen nagan na. Okay? Kasto niya no the exorcist exorcise na di jay adati demonyo nang lugan ijay ket in the name of Jesus, in the name of obedience, tell me your name. Itinagan ni Jesus, ipagam din nagan mo, no sino tinagan mo sika nga demonyo nga nang possess idreto ya tao. No inbaga de demonyo din nagan na sikamat nga exorcist nalakam nga paikatan di nga demonyo because you already conquered that demon by him giving you his name. Kasi i-explain na dito yung katikismo tayo. May sa apamati idi nga iti panangamo itinagan ti may sa atao kat panangituray iti dayta a tao. So no naamwak din nagan mo iturayan ka kasi na so nga han nga basta-basta nga ited mo iti nagan mo. Inaramad ni Jesus daytoy a kadawyan a pamati iti panangpaksyat na kadagiti dakas nga espiritu sadyay Geraseno ina. So maarami makita tayo daytoy iti San Marcos chapter 5 verse 9. Kastama ti sao a nagan iti barang-barang ken saan laang nagubsang sao idi ununana kay pabanan na iti panangaramat iti nagan ti Dios iti panagkulam panagkidaw lunod iti sabali panagayab iti dakas nga espiritu
uno panang tagikwa iti bilag tinagan ti Dios tapno dangran ti sabali. So di jay niya kadagiti dakes at tao taulitok niya ti panang ted itinagan kasla nga mausar mo diyay nga akinagan kasi so nga kadagiti met nga dakes kadagiti demonyo at tao gaputan na amuan da tinagan ni Apo Dios kasla nga ilunod da o saranda daytoy anagan tapno mabaon da maakaramid da iti dakes so daytoy explain na daytoy katisismo tayo kastamat ti sao anagan iti bareng-bareng ket saan laeng anagubsang a tao idiun unana kay papanan na iti panangaramat iti nagan ti Dios iti panagkulam. For example, iti panagkulam usaran damat lang tinagan ni Dios ngem iti kinabastos sa paraan nya. So dijay. So panangkid daw iti lunod iti sabali. So in the name of God agilunod da. So nga mausar iti nagan ni Dios iti panangdangran iti sabali. So daytoy man iti araramidan dagiti dadduma. So iparit Apo daytoy second commandment. Iti panangituray na iti napalabas agdama ken masakbayan iti makaisalakan ken makawayawaya a kinaadana. Kadagiti ebanghelyo makita tayo iti definitibo apak nangipalting ti Dios iti bagina kas Ama, Anak ken Espiritu Santo. So no kini Moses inbaga ni Apo Dios nga isuna ti I am who am Exodus chapter 3 verse 14 ibagbaga daytoy nga numero iti katisismo tayo ket itimat New Testament in paltiing wenno inbaga in reveal ni Apo Dios nga isuna ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Ya? Kadagiti ebanghelyo makita tayo daytoy definitibo daytoy nga nagan nga talaga pudpuno ang nagan ti Dios iti bagina akas Ama, Anak ken Espiritu Santo. So nga kada tayo nga Katoliko
uh, aside from the Old Testament nga kuna ni Yahweh nga I am who am Shakti Shak, Exodus chapter 3 verse 14, makita tayo nga niya po Diyos ket may sa ngam Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Kakabsat ken Kristo, karo kada tayo a Katoliko, importante dito itatinagan ti Dios tayo ket Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Nya, dito ti Santissima Trinidad akon kuna tayo. Babaan ken Hesus Kristo, dito ket na-reveal nya. Kasao ti Dios, nagbalin a tao ni Hesus Kristo. John chapter 1 verse 14. Impalting ni Jesus, nya, impalting ni Jesus no sino nga talaga ti Dios. Nga ti Dios ket maysa nga Ama. We can read this in John chapter 1 verse 18 and Matthew chapter 6 verse 9. Kabsat ken Kristo nalawag at ti Dios ket maysa nga Ama. So Ama. Ken Maikadwa ti bagina ni Jesus isuna mismo ang bugbugtong nga anak ti Ama. Makita dito iti St. Luke chapter 1 verse 32 and the following. Ni Jesus ket isu ti bugbugtong nga anak ti Dios Ama. Ken ti Espiritu Santo da nga imbaon na manipod iti Ama. Makita tayo dito iti John chapter 15 verse 26. So ada apo dagiti bersikulo iti Biblia mangibaga nga niya po Dios ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Ama, John chapter 1 verse 18, Matthew 6:9. Anak, Luke chapter 1 verse 32 and the following, and Matthew chapter 11 verse 27. Ken makibingay iti kinada ti Ama ni Jesus. Makita tayo dito iti John chapter 8 58. Ken ti Dios matlangket Espiritu Santo. Isu ti inbaon ni Apo Jesus sa makita tayo iti John chapter 15 verse 26. Kas Kristiyanos kakabsat ken Kristo nga rod isumot iti inbaga ni Apo Jesus daytoy nga no ti Dios nga rod ket Ama, Anak ken Espiritu Santo, masapol nga rod nga babaan iti daytoy anagan nga na-i-reveal. Ulitak day inbagak tatayan ni Apo Dios ipaltiing na, i-reveal na, ibaga na, ipadiskubre na no sino isuna maban iti nagan na nga isuna kat Ama, Anak ken Espiritu Santo. Ni Jesus tinang i-reveal iti daytoy isu nga no kasagayam ti Dios kuna ni Apo Jesus iti Matthew chapter 28 verse 29 ket kas Kristiano kas pasurot ni Apo Jesus baban iti daytoy anagan ti Dios, nagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, isu ti panakabunyag tayo. So baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Bunyagan yu ida iti nagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. So tinagan ti Dios ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Ta isu ti kunan ni Apo Jesus, bunyagan yu ida iti nagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. So kada tayo Kristiyano Katoliko nang nangro na tinagan ni Apo Dios ket Ama, Anak, Espiritu Santo. So nga no agtanda tayo ti krus kunata ket itinagan ti Ama, ti Anak ken ti Espiritu Santo. Kahit nasawan itinagan ti Dios sa patyak. At ito ya Dios ko ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Deti baro anagan nga inted na nya. So nga itinagan ti Dios, itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. So nga importante detoy. Ya, mabunyagan tayo itinagan ti Dios. At ti Dios iti New Testament ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Naikameng tayo iti bagi ni Kristo, ti iglesia, ti simbaan, na paraburan ti Espiritu Santo, ken naikan iti bukod tayo, na Kristyanuan anagan. Ngarod, batumbalani tayo iti gimong tinasantuan at Trinidad, kas anak ti Ama, babaan ken ni Jesucristo. Kapsat tayo, iti panangitaang ti Espiritu Santo, iti na Kristyanuan a gimong, ti iglesia, ti simbaan. Mabasa tayo dito po iti Catechism of the Catholic Church, 2156 to 59. Ya? So diay kakabsat ken Kristo, importante una dito yung maawatan tayo. Nga ni Jesus, in-reveal na ti Dios, tinagan na Ama, Anak, ken Espiritu Santo. So nga kada tayo Kristiyano Katoliko, awagan tayo tinagan ni Apo Dios. Gabo tayo inpakita ng rod. Gabo tayo inted na no sino iso na kada tayo. Kat inted na iso na kada tayo, kas Ama, Anak, ken Espiritu Santo. So nga tayo, nabunyagan tayo iti Ama, Anak, ken Espiritu Santo.
Baban iti daytoy abunyag na kamang tayo iti bagi ni Kristo iso iti iglesia iso iti simbaan. Kas naampon nga anak ti Ama, ipakita dagiti ubing Katoliko Pilipino ti gagangay a panagraemda iti nagan ti Dios. Maisuro da arugyan iti kararagda iti nagan ti Dios at nagan ti Dios ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. So nga daytoy kumati kang kangrunan nga adalan dagiti ubing a Katoliko niya na maamuan da at ti Dios ko gayam ket Ama, Anak ken Espiritu Santo. Isu tinagan nga inted ni Apo Dios kadagiti mamati ken kuana. Yebkas daytoy dagiti nagan ti nasantuan unay a Trinidad ken ipalagip na iti bilag ti makaisalakan nga ipapatay ni Jesus. Masursuro da iti ikararag madaydayaw kuma tinagan mo iti amami nya diyay. Ket mangegda iti tunggal 8 iti panagyaman iti misa no kasano a may daydayaw ken pagyamanan ti Dios. Manangaasi unay nga Ama, agyaman kam ken ka. Tumutop ket pakaisalakanan mi, agyaman kami ken ka. Nasantuan nga Ama, puno unay Apo o may karika, adaydayawan na ka, dagiti amin aparswam. O nasantuan nga Ama, amin dagiti inaramid mo, nagtao da iti sirib ken ayat mo. So nga, ti Kristyano, karkaron no ubing, no kanayon nga makimkimisa, mariskubre na nga, ti Dios ket Ama. Ngamahan lang nga Ama, no di ket Anak ken Espiritu matlang. Ngem saan akarkar na ano mataanganan ti Pilipino mapukaw dan dagiti sumagmamano kadagitoy aganggangay a panangraem iti ubing. Mayan natop nga rod unay iti Maikadwa bilin iti kinakurang panagraem iti nagan ti Dios ken kinakurang respeto iti padada a tao. Kas pamadayaw iti Dios na aramid dagiti sapata ken kari kadagiti nasantuan nga okasyon iti simbahan tayo kas bunyag, kasar ken ordinasyon ti pari. Tapno agbalin na nasantuan rumben kuma asaan da a maaramat iti awan kas iskan na panggep sa naserken iti nadaras a wagas. Ket di agbalin kuma anapunno ken agnanayon. Daytoy nga panangusar tayo itinagan ni Apo Dios kasama saan kuma bareng-bareng ang nga basta-basta niya. Iti met panagraem iti sabali no daduma ti mismo a relihiyon ket maaramat iti saan a rumbeng. Maaramat a panagbutbuteng iti tao maipanggap iti panakadusa iti impyerno wenno pangawis iti parparapaw na napnuan emosyon a panagbalbaliw. Agpapada dagitoy asaan arumbeng ang mga aramat iti bilag tinagan ni ti Dios. To ipalpalagip na dito'y kakabsat ken Kristo nga hantayo talaga mausar tinagan ni Apo Dios sa nasantuan unay iti bareng-bareng. Example na lang inya dagiti example. Kasperigan kuma iti bunyagan ka itinagan ti Ama ken ti Anak ken Espiritu Santo ngam dagiti met agbabunyag handamot nga talaga nga pudno mamati. So nausar itinagan ti Dios iti madi. Saan kuma na aramat iti relihiyon apang butbuteng iti tao wenno pang patalged iti rikna babaen kadagiti ubbaw akariti ragsak ayat ken pamakawan nga awan pagrebengan. So in other words kapsan ken Kristo dagiti okasyon nga hantay ko mga usaran daytoy nga nagan ni Apo Dios. Tapno lang ada iti magunod tayo nga sabsabali. Kasparigan di bagabagak sometimes we use the name of God in vain by using His name in business. Itinagan ti Dios usaran tayo para adu iti gumatang kakasay niya. Balaagan ni Osayas dagiti padi bumaknang kayo gapo iti basol dagiti tataok ket kayatyo nga umadupay dagiti basbasol da. Babalawan met da Amos ken Isayas ti siya sinuman a kinarelihiyoso dagiti manangkundaway iti padata a tao. So no kasto iti tao no susaram iti nagan ni Apo Dios a panangkundaway iti daduma a tao dakes daytoy nya may sa daytoy iti iparit daytoy Maikadwa a bilin ni Apo Dios. Last paragraph or ano isubra tayo basit daytoy oras tayo. Tingarod positibo ang ipaganatgat
nya ti paaramid iti daytoy nga Maikadwa bilin niya po Dios ket isu itinapnuan ragsak apan nagdaydayaw iti salmista. Madaydayaw ti Apo da kayo nga adipan ti Apo. Idaydayaw tinagan na ita ken iti agnanayon nga wan inggana. Manipod daya agingga iti laod may daydayaw tinagan ti Apo. So diyaman iti kangkangrunaan in a positive sense nga kunana iti English. Dia iti kangkangrunaan a panangusar iti nagan ni Apo Dios. Inted ni Apo Dios ti nagan na kadagiti tao na tapno maidaydayaw mairukbab iso na. The enemy of God mat dagitoy sabali ti panpanunod na at tao o saranda tinagan ni Apo Dios han nga tapno daydayawan ngem tapno irurumen tapno o saranda iti dakas. And it is powerful. Curse can happen. Nangagko tatay ti ibagabaga ni Father Bing Arellano nga ti maysa nga tao no ada ti curse na itinagan ni Apo Dios pumudno maaksidente ka kuma naaksidente nga payso gaputa mas usar ada nga bilig ada nga talaga ti bilig na daytoy anagan ni Apo Dios ngem no usaram iti dakas mod dayta. So dayto iti dagiti tattao nga nakaammo iti daytoy nga sikreto ususaran na tinagan ni Apo Dios apang dadal iti padada a tao. So dito'y inbasa-basa ka dito'y niya song ado dayta ti witchcraft agusar damat lang tinagan ni Apo Dios dayta usuran damat lang ti bilang na ngam iti dakas panggap. No kunam ko itinagan ni Apo Dios makastoy ka mungsan mapasamak nga agpaso ngam iti dakas nga ro so nga dakkel daytoy a basol. Kadua ni Kristo nga Apo tayo ikararag tayo kuma o Ama itanok mo, tinagan mo. John chapter 12 verse 28. Nagpintas man nga panangiend iti daytoy ang programa, daytoy inbaga iti John chapter 12 verse 28. Kadwa ni Kristo nga Apo tayo ikararag tayo, o Ama, itanok mo, tinagan mo. Okay di man Apo ti sursuro daytoy nga katisismo para kadagiti Pilipino a Katoliko. Sabi ko mga kapsat ken Kristo, tanawatan daytoy Maikadwa bilin. Medyo naunag dagiti Ilocano siya or Ilocano kat siya kat naunag lata. So how much more kadagiti listeners tayo ngam. I try my best to explain. Ulitak tinagan ni Apo Dios mausar lang no panagdaydayaw in prayer lang. Do not use it in vain. Hanting usaran iti barang-barang. Ado dagiti basol nga mai kontra Apo iti dayto yung commandment number 2 kat into no Sabado ituloy tayo no anya dagiti step by step daytoy CCC niya medyo agsupadi daytoy related ngam agsupadi daytoy ibagabaga daytoy katismo para iti Filipino Katoliko ken daytoy Catechism of the Catholic Church. Iti daytoy Catechism of the Catholic Church ada dagiti konkreto o basbasol maikontra iti commandment number 2. Iti daytoy kasla enumerate na lang man nga in-explain kasbrigan hanang in-explain o anya iti false oath hanang explain no anya ti curse apay nga ti curse ket very powerful no isaram itinagan ni Apo Dios nga mang curse pumudno deta matay nga agpasuneta madusa nga agpasuneta maaksidente nga agpasuneta ngam dakes di jay. So ento no Sabado I hope I will have more time to explain to you daytoy nga example daytoy nga basol against the second commandment. We end our program by praying itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Apo mi Dios madaydayaw tinagan mo, may tanok ka kuma, kas Diyos Ama, Diyos Anak, and Diyos Espiritu Santo. Sabi ko dagiti nagdangag, kat maadal daytoy, apanursuro, at tinagan mo, mausar lang iti panagdaydayaw ken ka, mausar lang iti liturhiya, mausar lang iti kararag. Sabi ko dagiti tao mang susar itinagan mo, iti dakes, malawlawagan da kuma, makonvert da kuma, agbalbaliw da kuma, kat maamiris da daytoy, kat nadagsan unay adakas, dakas sa basol. Sabay ko Apo Dios dagiti nagdengeg ket mabendisyonan da baban iti daytoy a programa nang naron dagiti masaksakit itinagan ko mo kuma itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo maagasan da kuma itinagan mo met itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo dagiti dakas iti daytoy pagilyan dagiti dakas iti lugar mi ket mapaksyat da kuma because your name O Lord is very powerful. In your name O Lord there is salvation. Baban met kuma iti daytoy anagan mo mabendisyonan kami amin na pada gapumot lang ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.